La journée mondiale du lavage des mains est célébrée ce 15 octobre autour du thème « Des soins propres pour tous, c'est entre vos mains ». La défécation à l'air libre est un danger public. Dans ce journal, M. Wadja Zimaro, ingénieur en eau et assainissement, va nous donner plus de précisions. Également dans ce journal, nous allons parler de la journée continue avec le directeur pédagogique de l'école privée laïque d'Idero. Voilà présenté les titres de cette édition. Merci à tous de nous capter le développement. La voix du Zio. La 12e édition de la Journée mondiale du lavage des mains est célébrée ce 15 octobre. Il s'agit d'une campagne lancée depuis 2007 pour motiver et pour mobiliser les populations à travers le monde sur l'hygiène des mains. Selon l'OMS, le risque de contracter une maladie respiratoire ou intestinale peut être réduit de 25 à 50% par ce geste. L'édition de cette année est placée sous le thème des soins propres pour tous, c'est entre vos mains. Bruno Kwame Bodjok, responsable régional de l'hygiène et assainissement de base maritime. Nos mains nous aident à faire tout ce que nous voulons dans la vie, mais si nous ne les entretenons pas, ça peut nous donner des maladies et même la mort. Les étapes même pour se laver la main sont simples. Juste mouiller la main, mettre du savon, frotter à l'intérieur, frotter à l'extérieur des mains, laver le pouce, ce que nous ne faisons pas souvent. Le pouce attrapé, quand vous lavez les mains et que vous n'avez pas attrapé votre pouce, ça veut dire que vous ne vous êtes pas encore lavé les mains. Quand on lave le pouce, on lave un peu le poignet, on rince. Mais il y a un message important que je vais dire. Il y a une façon de se laver les mains que nous faisons depuis à cause des nouvelles maladies qui apparaissent. Cette façon de se laver les mains est interdite. Le fait de tenir un seau, un seul seau pour que tout le monde se lave la main dedans. Non, c'est la première personne seulement qui se lave les mains, les autres prennent plutôt les microbes. Donc, quand on se lave les mains aujourd'hui, l'eau doit tomber au sol. Ça doit quitter carrément la main pour que personne n'y mette sa main. Il est important de rendre le lavage des mains habituel. Selon l'OMS toujours, l'habitude de se laver les mains avec du savon avant de manger et après être allé aux toilettes permet de sauver plus de vies que n'importe quel vaccin ou intervention médicale. C'est vrai qu'il y a certaines maladies qui ne sont pas liées quand même à nos saletés, à l'hygiène. Mais il y a un chercheur scientifique qui a démontré que les maladies diarrhéiques, certaines maladies respiratoires que nous avons chaque jour et que nous dépensons à l'hôpital sont dues à nos mains sales. Donc, 40% des maladies que nous prenons sont dues aux mains sales. Donc, qu'est-ce que nous allons dire à nos parents, en tout cas au grand public? C'est de ne pas oublier ce fait-là, de se laver les mains tous les jours. Nous disons merci à M. Bodjok Bruno Kwame, responsable régional de l'hygiène et assainissement de base maritime. Le lavage des mains avec du savon peut sembler comme un comportement simple, mais elle est rarement pratiquée à l'échelle mondiale. À Tsévié, certaines écoles possèdent des dispositifs de lavage de mains. Les élèves de l'EPP Weme nous expliquent pourquoi et comment se laver les mains. Pourquoi il faut se laver les mains? Parce qu'il y a des microbes. C'est pour éviter les maladies. Toi-même, tu te laves les mains? Oui. C'est bon de se laver les mains? C'est bon de se laver les mains. Pourquoi? Parce qu'il y a des microbes. Comment est-ce qu'on se lave les mains? On prend le savon avec l'eau propre et on lave jusqu'ici. Si on est fini de laver, on va rincer et on prend le torchon et on efface l'eau là. Avec quoi on se lave les mains? On lave la main avec du savon et de l'eau. Quand est-ce qu'on se lave les mains? On se lave la main avant de manger. Après le WC, je lave les mains. Comme viennent de l'expliquer ces élèves, les mains doivent être lavées après chaque travaux ou après toute utilisation. Les moments cruciaux sont avant de manger, avant de faire la cuisine ou de servir un repas, de retour à la maison après une journée de travail et surtout après les toilettes. Nous avions dit plus haut que le risque de contracter une maladie respiratoire ou intestinale peut être réduit de 25 à 50% grâce à ce geste. Et se laver les mains après les toilettes réduit lui seul de 15% les risques de contamination d'une maladie intestinale. Mais il est aussi important de rappeler que le lavage des mains après les toilettes ne va pas être très utile si la défécation a été faite à l'air libre. Monsieur Wadja Zimaro, ingénieur en eau et assainissement, nous explique le danger. La défécation à l'air libre, ce que nous appelons communément dalle, il y a vraiment des conséquences assez fâcheuses sur toute la population. Parce que lorsque nous n'avons pas les ouvrages d'assainissement, notamment les latrines qu'il faut, vous allez voir que les selles, ça circule dans la communauté. Vous allez voir dès que des selles sont laissées à l'air libre, vous allez voir tout de suite qu'il y a des mouches sur ça. Or, ces mouches, ils sont libres d'aller se poser là où ils veulent. Et puis, vous allez voir avec moi que la plupart du temps, lorsque nous avons nos plats, nous mangeons, les mouches viennent se poser. Ces mouches-là, on ne sait pas ils viennent d'où. Donc vous voyez déjà, ça fait un canevas de transmission de maladies. De l'autre côté, vous allez voir dans des villes comme la nôtre, nous élevons les poules parmi nous. Et puis ces poules, lorsqu'on fait des selles derrière les maisons, vous allez voir ces poules, ils iront picorer, ils reviennent à la maison, les enfants laissent des plats, ils vont marcher sur ça. Or, qui parle de maladie, parle des dépenses pour se soigner. Nous remercions M. Wadja Zimaro, ingénieur en eau et assainissement. Pour éviter donc les maladies diarrhéiques, les populations doivent pratiquer l'hygiène dans tout son sens, utiliser des sanitaires appropriés et se laver les mains après. La voix du Zio. D'une journée mondiale à une autre, les femmes du monde rural sont à l'honneur ce 15 octobre. Cette journée, connue au départ sous le nom de Journée internationale des paysannes, est devenue en 2012 Journée internationale de la femme rurale. C'est l'ONU qui en est à l'origine et son secrétaire général de l'époque, Ban Ki-moon, avait délivré un message à l'occasion de son lancement. Je cite. L'autonomisation des femmes revêt une importance cruciale pour éradiquer la faim et la pauvreté. En privant les femmes de leurs droits et des possibilités, ce sont leurs enfants et leur société que nous privons d'un avenir meilleur. C'est la raison pour laquelle l'Organisation des Nations Unies a lancé un programme d'autonomisation des femmes rurales et de renforcement de la sécurité alimentaire. Fin de citation. Les femmes rurales jouent un rôle essentiel et incontournable dans les économies rurales des pays en voie de développement. Dans la plupart d'entre eux, elles participent à la production agricole, fournissent la nourriture, l'eau et le combustible pour leur foyer. Elles mènent de front d'autres travaux en dehors de la ferme pour améliorer le niveau de vie de leur famille. Pour l'édition de cette année, l'Organisation des Nations Unies pour l'alimentation et l'agriculture a choisi pour thème Penser équitablement, bâtir intelligemment, innover pour le changement. La voix du Zio. Qu'elle soit du monde rural ou urbain, la femme doit assurer son autonomie financière. Et c'est d'ailleurs une lutte quotidienne que mène l'ONU Femmes et plusieurs organisations féminines à travers le monde. La femme d'aujourd'hui promue par des gouvernements est celle qui est dynamique, affiche sa détermination et au plan familial contribue à l'épanouissement de sa famille. Akpata Marie, directrice d'école et animatrice sociale, encourage les femmes à travailler pour soutenir leur mari. Une femme au foyer doit travailler, pouvoir gagner et sa vie et la vie de son foyer. Comment ça se fait? Une femme à la maison qui ne fait rien, ses enfants d'abord souffrent. Au moment où le papa jette à perdre son métier, si la femme ne fait rien, ce foyer-là va souffrir éternellement. Ses enfants ne vont pas réussir. Mais du moment où la femme est engagée, soit dans le commerce, soit dans le secteur informel, couture, coiffure, où elle est fonctionnaire d'État, elle aussi peut apporter un plus au foyer et contribuer à l'amélioration de la vie de son mari. Akpata Marie, directrice d'école et animatrice sociale. La voix du Zio. Ce sujet pour clôturer ce journal. Aujourd'hui, plusieurs établissements scolaires ont adhéré au système de journée continue qui consiste à faire les cours jusque dans l'après-midi. Dans ce système, les élèves viennent à l'école le matin, bénéficient de 2 récréations et repartent à la maison après 14 heures. Monsieur Gbessa Kokoumessan, directeur pédagogique de l'EPL Didero, nous parle de l'instauration de ce système dans son établissement. Au départ, nos fondateurs n'étaient pas du tout contents, mais à cause de la déserte de l'école, Suite aux écoles environnantes qui pratiquaient déjà la journée continue, les parents retirent leurs élèves pour les mettre dans ces écoles en journée continue. Finalement, avec l'accord des parents à une réunion, eux aussi ils avaient opté et ce sont eux qui ont proposé même la journée continue. Le départ a été difficile, mais avec le temps, là où nous sommes maintenant, on est habitué. Pour la gérance des classes, c'est ce qui nous a obligés à avoir deux récréations. Il y a la petite pause et la grande pause, permettant aux enfants de se reposer. Et on continue le reste des activités jusqu'à 14 heures. Les cours se déroulent normalement, comme la journée ordinaire qu'on faisait avant. On a réparti les horaires comme cela se doit, suivant l'emploi du temps. Selon M. Bessa, la journée continue a des avantages et des inconvénients. La journée continue nous permet, nous enseignants, de profiter assez du temps aux recherches et à la perfection de notre carrière enseignante que nous sommes appelés à faire. Certaines leçons nous obligent à aller faire des recherches auprès des personnes ressources. Alors on profite de l'occasion pour aller vers ces personnes ressources-là, ce qui nous facilite la préparation de nos fiches. Les inconvénients, ça fait trop dépenser. Nous avons deux récréations. Il y a certains enfants qui prennent le petit déjeuner avant de venir, la petite pause et la grande pause. Ça nécessite du fonds. Alors ça fait beaucoup dépenser les parents. Il y a certains inconvénients aussi auprès des parents. De nos jours, ce qu'on a constaté, normalement les parents doivent venir chercher leurs enfants. Mais faute du temps, ils sont empêchés et certains enfants s'égarent. Alors ça avantage les parents de venir chercher leurs enfants à temps. Merci à Monsieur Bessa Kokou Messan, directeur pédagogique de l'EPL Diderot. C'est tout pour ce journal réalisé par Florent Kodjoté. À la présentation, je suis Séraphine Yovo. Le rappel des titres. La journée mondiale du lavage des mains est célébrée ce 15 octobre autour du thème des soins propres pour tous, c'est entre vos mains. La défécation à l'air libre est un danger public. Dans ce journal, M. Wadja Zimaro, ingénieur en eau et assainissement, nous a donné des précisions. Et puis enfin, nous avons parlé de la journée continue avec le directeur pédagogique de l'EPL Diderot. Pour vous quitter cette pensée du philosophe Emmanuel Kant. Agis toujours de sorte que la maxime de ton action soit érigée en loi universelle. Bonne suite de nos programmes. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Miaƒe dzidziƒe nyaselawo, ɣeyiɣi nyuietɔ agade be miase dukɔme nyadzɔdzɔwo le miaƒe yaʋalawo dzi. Ameɖivlo Sylvain kple Jack Dzidzɔgbe woe atsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo ana mi. Florent Kɔdzotse awɔ mɔɖaŋudɔ nyatakakawo. Ƒe ɣleti ewoa ƒe ŋkeke wuiatɔ̃e nye asikɔklɔ ŋkeke nyuie le xexea me godoo. Nu kae nye décentralisation, déconcentration kple société civile? Nutomedu ɖokuisinɔnɔ ŋuti nunyala ɖe nu me. Le wɔna me míase kɔkɔe kple dzadzɛnyawo gbɔ kpɔla ƒe aɖaŋuɖoɖo na ɖaƒle dzralawo. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Ƒe ɣleti ewoa ƒe ŋkeke wuiatɔ̃a enye asikɔklɔ ŋkeke nyuie le xexea me godoo eye hena ŋkuɖoɖo asikɔklɔ ƒe vevienyenye dzi na dukɔwo le xexea me godooa. Xexemedukɔ ƒoƒuwo de ŋkeke sia tome. Aƒetɔ Nyɔdzi Kofi Edo, kɔkɔe kple dzadzɛ nyawo gbɔ kpɔla le Mairie Tsevie dɔwɔƒea ɖe nume ku ɖe ŋkekea, asikɔklɔ ƒe vevienyenye kple ale si woklɔa asi ŋu. Ɣleti ewoa me ŋkeke wuiatɔ̃ ke xexea godoa ɖoe anyi ne asikɔklɔ. Donc mi gba yɔnɛ be asikɔklɔ ƒe ŋkeke. Asikɔklɔa enye nuɖe ke le vevie ɖe ke nana be dɔlélewoa woɖena ɖa. Mía nɔwo kple mía dzilawoa maɖo ŋku dzi na wo be asikɔklɔa enye wɔna ɖe kee xɔna mí ɖe agbe. Ne mí le asi klɔma, edɔléle gbogbo ɖewo kewo mí xɔna tona míame asidede nume gbɔa woɖena wo ɖa. Donc asikɔklɔa enye wɔna ɖe ke le vevie ɖe ŋutɔ. Míanɔ asi klɔm ɣesiaɣi. Ɣesiaɣi ke be míaka asi ne ŋuti ke nye nu ƒoɖi kɔa edze be le aklɔ asi. Ne míaklɔ asi agbe le dɔlékuiwo gbɔa, edze be ame sia ame le aƒe kpukpu mea, míaɖo adzalẽ kple etsi kɔkɔe ye wosɔ klɔna asi. Nàklɔ asi, aklɔ asi videwo kpata, aklɔ fetu me nugbɔ kekeŋ, aklɔ asia va kaka va alɔtinu kekeŋ eye etsia ɖe akɔ ɖe anyigba. Menye be aklɔe ɖe agba ɖe me ye ame bu tsa gava klɔe ɖe eme o. Ao, ame sia ame la ku tsi kɔkɔe aklɔ etɔ. Aƒetɔ Nyɔdzi Kofi Edo ƒe numeɖeɖewo. Aƒenɔ Yovo kafui nyakakadɔwɔla le Radio Horizon Tsevie te ɖe sukuvi aɖewo ŋu woɖo dze ku ɖe asikɔklɔ ŋu. Wòklɔna asia? Ɛɛ, ŋklɔna asi. Ŋke tsi wòklɔna asi ɖo? Ɖo ŋutsa dɔlélewo gbɔ. Ŋke wosɔ klɔna asi o? Etsi, aɖi, afi. Gake ame yiwo klɔna asi o? Ne meaɖu nua meaklɔ asi. Ne metso gaze dzi va meaklɔ asi. Leke woklɔna asi ɖo? Matsɔ aɖi, etsi, ne maklɔ alɔvi to me nyuie ɖe eye maklɔe kaka va yi. Wogblɔa be duɖoɖo nyuie kpea ɖe edu kple dukɔwo ƒe ŋkɔgbedede kple zɔɖeɖe ŋu eye wòhiã be dukplɔlawo na ade ɖoɖowo tome hena taɖodzinu siawo ƒe mevava nyuie kpɔkpɔ si wɔe be Togo dukplɔƒea ede decentralisation alo nutome duɖokuisinɔnɔ ɖoɖo tome le edenyigba dzi to nutome kɔdada wɔnawo me. Míete ɖe Aƒetɔ Agbove Edo Pascal, IJD hatsotsoa ƒe zimenɔla kple nutome du ɖokuisinɔnɔ ŋutinunyala ŋu wòɖe enume ku ɖe decentralisation, deconcentration kple société civile ŋu. Heku ɖe decentralisation ŋua, egblɔ be. Decentralisation nye mɔnukpɔkpɔ na dziɖuɖua bena wòate ŋu aɖe asi ɖe eƒe dɔ aɖewo ŋuti na nutoa me tɔwo ŋutɔ alo nutoa me mame yiwo yi ke woyɔna collectivité territoriale. Dɔ ya dziɖuɖua la kɔ de asi na ame yiwo ke dumeviwo ŋutɔ wotsã yi ke míeyɔna be conseillers municipaux alo conseillers régionaux alo maire-woa. Ŋusẽ le woa si bena wo ŋutɔ woate ŋu aɖe aɖaŋu, wo ŋutɔ woawɔ ɖoɖo nu yi ke hiã be woawɔ na wobe dumeviwoa, wo ŋutɔ woate ŋu awɔ tsatsã faa. Ka wobe dɔwɔnawo la wɔe azɔ ɖe sea be ɖoɖo dzi bena tsatsã yiwo ke yewowɔa enye nu yi ke akpe ɖe dumeviwo ŋuti. Projet yiwo ke yewodza wɔa enye projet yiwo ke ana bena yewobe nutometɔwo be kuxiawoa woate ŋu akpɔ ŋuɖoɖo. Heku ɖe deconcentration ŋua, egblɔ be. Deconcentration enye be edɔ yiwo ke dziɖuɖua ŋutɔ wɔna, magblɔ ko be dudɔnunɔlawoa, wole lome kɔa nenye be wola tsɔ dukɔmeviwo gbɔa, woɖona ame ɖewo yiwo ke le wo teƒe le region me, le prefecture me be woate ŋu atsɔ dumeviwo gbɔ be dɔ yi ke dziɖu wokɔ de asi na yewoa, woate ŋu awɔe na dumeviwo. Kɔa magblɔ bena ministre par exemple la te ɖo directeur régional de l'éducation, wola te ɖo enua directeur préfectoral de la santé. Donc nene ƒe ame mɔwoa wonye ame yiwo ke le dziɖuɖua teƒe le miabe nutoa me. Donc magblɔ be wonye représentant déconcentré wo. Wonye dziɖuɖua ƒe amewo yiwo ke le miabe nutoa me. Eye sisia me gblɔna be déconcentration. Kɔa woawo mele wo ɖokuiwo si o. Nu yi egbe yi ke woxɔ tso wobe tatɔwo gbɔa eye edzi wozɔna ɖo, eye dɔ yi ke wobe woɖonɔ be woawɔa, eye wowɔna le wobe nutoa me kpena ɖe dumeviwo ŋuti. Eɖe nu me ku ɖe société civile kple eƒe dɔdeasiwo ŋu gblɔ be. Société civile enye dumeviwo be ƒuƒoƒowo be hatsotsoewo. Menye dziɖuɖua be amewo wonye o, vɔ enye dumeviwo ŋutɔ be hatsotsoewo be ƒuƒoƒo alo wobe ɖoɖo. Míagblɔ bena association, groupement, woɖo coopérative, wo ŋutɔ woɖo wobe nuwo bena yewoanɔ yewo ɖokuiwo si, yewoate ŋu anɔ du, yewoakpɔ yewobe kuxiawo be nyawo gbɔ, alo yewobe dunɔnɔa la kpe ɖe yewo ŋuti be yewoate ɖo ŋusẽ, yewoate ŋu awɔ dɔ ɖe na yewobe nutowo me be ŋkɔgbedede, alo yewo ŋutɔ yewoate ŋu akpe ɖe yewo ɖokuiwo ŋuti. Kɔa neɖe ƒe amewo enye société civile be amewo. Dɔ yiwo ke ba wɔwɔ enye gbã enye wola jouer rôle d'éclaireur. Ne mi mese nua gɔme oa, tsakatsaka la te va nɔ mɔa dzi, hunyahunya kple nugɔmemasemase la te na bena míabe ŋkɔgbedede la gate ŋu ava he ɖe megbe. Kɔa société civile be dɔdeasi tutu gbã enye bena wòate ŋu akɔ to dzi na dumeviwo, wòate ŋu afia nu dumeviwo woase nua gɔme. Société civile be dɔ yi ke woagawɔe nye yeanɔ kpɔ gbɔ be le yi ke dziɖuɖua be woawɔ decentralisation ɖe, le ke seawo lea ɖe, ame yiwo ke mítsã alo dziɖuɖua be dɔwɔƒewo wole zɔzɔm ɖe edzia, woadzi rôle de sentinelle. Ne womele zɔ ɖe edzi o, edze bena wola kɔ gbe dzi. Le yi ke sea gblɔe ya, mi mele wɔ nu ya nyuie ɖe o. Wobe rôle tɔ gbɔe nye bena woadzi rôle de bâtisseur de la cité, wola s'organiser, a initier projet wo bena woate ŋu abia kpeɖeŋu tso partenaire wo gbɔ be yewoate ŋu akpe ɖe yewoƒe dumeviwo ŋuti bena nu yiwo ke nyo be kuxiwo woate ŋu akpɔ ŋuɖoɖo. Heku ɖe société civile ƒe teƒe le du ŋgɔgbedede nyawo mea, Aƒetɔ Agbove gblɔ be. Société civile menye eƒe dɔdeasie nye be wòava nɔ gɔvimɛnti dzi alo wòava nɔ dunyagblɔha aɖe dzi o. Eƒe dɔdeasie nye be wòanɔ dumeviwo ƒe akpa dzi. Dumeviwo kɔ gbe na dziɖuɖua be woawɔ dɔ. Dumeviwo ke gale dunyagblɔha vovovowo me. Politikitɔwoa, ne wole dɔ wɔma, nu yi ke nye wobe viɖe gbɔ ko wokpɔna wu. Kɔa société civile alo anɔ te bena. Ya kpɔ gbɔ be nu yiwo ke wole wɔ le government ƒe akpa dzi alo parti politique wole wɔ ɖe, ame sia ame le wɔe le ɖoɖo nyuietɔ mea. Parce que gaɖewo mea wɔna manipulation de conscience. Pouvoir tsã wɔnɛ, parti politique de l'opposition tsã wɔnɛ. Vɔ mía míaƒe dɔdeasi nye mí le dodome. Nu yi ke la nyo na ame sia amea ko mía míanɔ gblɔ. Egɔme míaƒe dɔwɔna la ɖe vi na dukplɔla gã, míaƒe dɔwɔna la ɖe vi na dudɔnunɔlawo, la ɖe vi na dukɔa. Egɔme nye be ŋkɔ ne mí le dɔ wɔm nyuie ɖe nuwo le zɔm ɖe edzi ye míaƒe ŋutome kpɔ ŋkɔgbededea, amewo maganɔ dzu président o ɖe. Ko edze bena mí ame yiwo ke le société civile me míakpɔ gbɔ bena menye míaƒe dɔdeasi nye míava tsi ame ɖe edzi o. Nu yi ke dze be míawɔ si míawo yiwo ke nye société civile amewoa, míakpɔ gbɔ be nu yi ke wole wɔa, wole wɔe le ɖoɖo nyuitɔ me. Ne womele wɔe le akpa ɖe nyui ɖe oa, míagogo amewo, míato na wo be o akpa ya ɖe mi mele wɔe nyui ɖe o. Mi mava nɔ nu wɔm si be parti politique o. Egɔme be míaƒe dɔdeasi nye be míakpe ɖe dziɖuɖua ŋuti bena eƒe dɔwɔnawo woate ŋu atutu míaƒe dukɔ wòate ŋu ayi ŋgɔgbe, míaƒe nutowo me woate ŋu akpɔ ŋgɔgbe, dumevi ɖe sia ɖe wòate ŋu akpɔ vovo eye nu yiwo ke míele be pauvreté, emploi be nyamewoa wòate ŋu aɖiɖi ɖe míaƒe nutoa me. Kɔ magblɔ bena ne míwo kpata míwɔ dɔ le asi le asi me nenea, ela kpe ɖe míaƒe dukɔa ŋuti be wòayi ŋgɔgbe. Aƒetɔ Agbove Edo Pascal, IJD hatsotsoa ƒe zimenɔla ƒe numeɖeɖewo. Ƒome nye hehe gbãtɔ xɔƒe na ɖeviwo eye wòhiã be dzilawo nade wo ɖokuiwo tome le wo viwo hehe enyawo me hena ɖeviawo ƒe ŋkɔgbedede le agbea me. Nu kae nye dzila ƒe dɔdeasi le vihehenyawo me? Aƒenɔ Adedze Doglamasa, nufiɔla xɔ gbɔɖeme le Tsevie ɖe nu me gblɔ be. Dzila aɖeke meɖo la wɔ alɔgblɔdɔ le via be kpakpla me o. Keke ne via yi suku gbɔ va ŋutɔ tsã la, dzila ɖo la kpe ɖe via ŋuti be gayime ye evia la kpɔ nu le didiƒe nukpɔmɔ dzi, nu yi ba kpɔ. Dzilae ɖo la ɖɔe ɖo ne via ye eye ɖo la na evia la kpla nu. Ela kpɔe be ele nua kpla nyateƒe, menye gbegblẽ me vɛ le o. Kafla ne megba de suku o tsã la na kaka viwò la kpla nu. Vɔvɔ̃ ɖe la nɔ ŋuti be ne ye gbɔ ne yi me kpla nu oa, medzɔna dzi ne ye nɔ, medzɔna dzi ne ye tɔ. Vɔ menye akpanya wɔwɔ mee míbe woawɔe ɖo vɔa, míawɔe yi ke be lɔlɔ̃ tɔxɛ ɖe la nɔ mí ku míaƒe viwo dome be eviwò la nya be eyi woɖo yewo ɖe sukua, ɖewo be yewo neva nye nuɖe ta ne nɔa, etoa le gbɔgblɔ ne le aƒeme be nekpla nua, ela xɔe nya be nya ŋutɔŋutɔ gblɔm wole na ye. Dzilawo nyateƒea, mí mawɔ alɔgblɔdɔ eyi ke be dzila ɖewo vɛ mlɔna anyi, wo viwo woanɔ nu sia nu kpɔm le tele dzi kekekekekeke ezã dome, zã gã dome kaƒe ye viwò la va mlɔ anyia, menye tutuɖo nyui nana viwò. Ye ta maɖe kuku be mía dzilawoa, míɖo la nɔ agbenɔnɔ nyuie zã le aƒe me le míaƒe viwo ƒe ŋkume ye eviwo woasrɔ̃e le mía gbɔ ye wotsã wola va wɔ tsɔ godo. Aƒenɔ Adedze Doglamasã ƒe numeɖeɖewo heku ɖe ɖeviawo ƒe egbɔdomefufɔfɔ nyawo ŋua, Pastɔ Senanu Pascal, Source de Vie Kristo Hamea ƒe tatɔ ɖe nu me. Nya me le kuku ɖe ne dzilawo be, ela te va dzɔ be eviwò la gbe nusese keke la vɛ fɔ fu. Ku tsi fafa ne nàno. Ne le ɖo ŋku wò tsitsi me ale yi ke le dza va hiã vi ma ta, nàbiɔ ɖokuiwò se be, Emɔ ka dzi mate ŋu ato akpe ɖe vinye ya ŋuti o? Gba tutui be ne dzo yi ɖe atsuƒo. Ne le tutui dzo yi ɖe atsuƒoa, le trɔ tutui de viti me. Parce le nya be nu ma me ke wò dza vɛ ɖoa, yi ma gbe mete dza va ɖo ta o. Amea ne do fua ne amea mele go ɖeke nu o. Amea me parents wo mete dza kpɔ dzi o. Viwòa dome la vɛ gblẽ. Vɔa trɔ he viwòa gbɔ. Na biɔ ɖokuiwò se be aleke yeawɔe keke yi via ava ɖo ta ne yi. Ɖɔɖɔɖɔɖɔ la dzi via. Ne dɔ wòa srɔ̃, nukae wòawɔ? Dzila ne dze agbagba be via ne wòaɖo ta nɛ ɖe alesi ke wòava lé be na wo tsã le wo tsitsi me ta. Pastɔ Senanu Pascal ƒe numeɖeɖewo. Le aƒenɔ Senanu Beatrice, aƒedzikpɔla le Tsevie ƒe nukpɔsusu nua, ele na dzilawo be woakpe ɖe wo viwo ƒe esrɔ̃ɖeɖe tiatia wɔwɔ ŋu. Ƒomewo ƒe dɔdeasi kpem bena woadi be yewo viwo me srɔ̃ɖeƒea nede dzi, yewo viwo me srɔ̃ɖeƒea ŋutifafa nenɔ eme. Egbea vi nɔa la be me nyɔnuvi ma ye yi dzi be yi via neɖe o eye womelɔ̃na nyɔnu yi ke wokplɔ va ƒomea me. Ehena kuxɛ vana. Ta dzilawo ɖo la ɖo dɔdeasi ya bena nenye be eviwò ŋutsu va kɔ nyɔnuvi ɖe fiɔ bena ame ma ye dze dzi na ye be yeaɖea, ele be wò tsã na accepter axɔ ɖevia, axɔ nyɔnuvi ma de ƒomea me. Vɔ ɖaa meva yina edzi o. Ta enye dzilawo ƒe dɔdeasi bena ne ŋutsu ɖe, wo vi ŋutsuvi kplɔ nyɔnuvi ɖe va wo nexɔe. Nenema ke nyɔnuvi ɖe yi ke va ge ɖe ƒome ɖe mea, ele bena nyɔnuvia me ƒometɔwo tsã la, wonekpɔ gbɔ be woa jouer role nyuie ɖe womegava he tsakatsaka ge ƒomea me o. Eye nenye be wo vi viawo ɖe srɔ̃ vɔ kpɔ, woneɖe asi srɔ̃a na woa ŋutɔwo neɖe, wonegaɖo nu na wo. Ta ele be woaɖe asi srɔ̃ɖeƒea na srɔ̃tɔ ŋutɔwo neɖe loo. Aƒenɔ Senanu Beatrice ƒe enumeɖeɖewo. Míaƒe lãmesẽmenɔnɔ to mɔ vovovo nu, siwo dometɔ ɖekae nye ɖaƒledzralawo ƒe beléle na woƒe nuɖuɖu dzadzrawo hena kpekpe ɖe nuɖulawo ƒe lãmesẽmenɔnɔ ŋu. Aƒetɔ Bume Paul, kɔkɔe kple dzadzɛnyawo gbɔ kpɔla le Polyclinique Tsevie eɖo aɖaŋu na ɖaƒledzralawo gblɔ be. Ame yi ke mele le beléle tsɔ nɛ be nuɖuɖua ate ŋu ana dɔlékui sɔgbɔ elabe nuɖuɖua ƒleƒe ke va to ebe ɖaƒe va do ɖe esaƒe kple ale yi wole sa ma. Fi mawo keke míate ŋu axɔ lẽviwo le. Ye ne mate ŋu atɔ asi lẽvi ɖeka eve ɖewo ke la te ŋu na dɔlékui mí wa. Magblɔ be adɔkaviŋɔŋɔ ƒe dɔléle ke míeyɔna be fièvre typhoïde enye lẽvi ɖe yi ke makɔmakɔnyenye be dɔléle be nye. Ne ame ɖe mele le be lém na eƒe nuɖuɖu o alo hafi yi ke wòle ɖa nua le teƒe ma mekɔ oa, tagbɔtsutsuwo, kakarakawo, afi kple tɔ mawo woate ŋu atsɔ lẽvi mawo akɔ va nuɖuɖua me yi ke ne amegbetɔ ɖua la, ate ŋu ahe dɔlékui va nɛ. To vo ne ma adɔmesasra kloe ƒe dɔléle vovovowoa, le kpɔɖeŋu me efi dze ne míegblɔ be ankylostoma avlɔkui be nyo, trichomonas intestinalisa, ne míegblɔ fi be shigella avɔklui ye. Donc wole kple woƒe ŋkɔ vovovowo sugbɔ wole. Vɔ emɔ keke le ʋegbe mea, avlɔkui koe míyɔna wo. Ta nenye be ame ɖe melé be na eƒe nuɖuɖua, nene be lẽviwo ate ŋu nɔ nuɖuɖua me. Keke ne ame ɖe ɖuia, ela te gblɔ be adɔme. Ke wova dzi dze gaze kple tɔmɔ wola kpɔ lẽvi ke woava dze tsa be atike ŋɔŋlɔ nɛ. Le Aƒetɔ Bume ƒe numeɖeɖe nua, bemalémalé na nuɖaɖa enana edɔléle kple avɔkli vovovowo. Ame yi ke mele le beléle tsɔ nɛ be nuɖuɖua ate ŋu ana dɔlékui sɔgbɔ elabe nuɖuɖua ƒleƒe ke va to ebe ɖaƒe va do ɖe esaƒe kple ale yi wole sa ma. Fi mawo keke míate ŋu axɔ lẽviwo le. Ye ne mate ŋu atɔ asi lẽvi ɖeka, eve ɖewo ke la, ate ŋu na dɔlékui mí wa. Magblɔ be adɔkaviŋɔŋɔ ƒe dɔléle ke míeyɔna be fièvre typhoïde enye lẽvi ɖe yi ke makɔmakɔnyenye be dɔléle be nye. Ne ame ɖe mele le be lém na eƒe nuɖuɖu o alo hafi yi ke wòle ɖa nua le teƒe ma mekɔ oa, tagbɔtsutsuwo, kakarakawo, afi kple tɔ mawo woate ŋu atsɔ lẽvi mawo akɔ va nuɖuɖua me yi ke ne amegbetɔ ɖua la, ate ŋu ahe dɔlékui va nɛ. To vo ne ma adɔmesasra kloe ƒe dɔléle vovovowoa, le kpɔɖeŋu me efi dze ne míegblɔ be ankylostoma avlɔkui be nyo, trichomonas intestinalisa, ne míegblɔ fi be shigella avɔklui ye. Donc wole kple woƒe ŋkɔ vovovowo sugbɔ wole. Vɔ emɔ keke le ʋegbe mea, avlɔkui koe míyɔna wo. Ta nenye be ame ɖe melé be na eƒe nuɖuɖua, nene be lẽviwo ate ŋu nɔ nuɖuɖua me. Keke ne ame ɖe ɖuia, ela te gblɔ be adɔme. Ke wova dzi dze gaze kple tɔmɔ wola kpɔ lẽvi ke woava dze tsa be atike ŋɔŋlɔ nɛ. Le go bubu me, kɔkɔenyenye nyawo gbɔ kpɔla egblɔ be woate ŋu axɔ yɔmekpe kple dɔléle bubuwo le mɔtonuɖuɖu me. E, míate ƒle nuɖuɖu le mɔto axɔ yɔmekpe. Elã yi ke ŋuti yɔmekpe ƒe dɔ le ye ame yi ke ɖana eƒe nua wu lã mena ne ganɔ kita yi wokpɔna lã be nyawo gbɔ va kpɔe nɔ mí. Ye lẽvi ma le elã ŋutia ne woɖa lã elã me bi nyuie ɖe oa, le ate ŋu ɖu nene ƒe lã ke axɔ yɔmekpe. Nenye be ame yi ŋutɔ le nua sam lãme gblẽ lãme mele kɔkɔm nɛ oa, lẽviwo ate ŋu nɔ eƒe fetsu kple tɔ me, ate ŋu nɔ eƒe taɖa kple tɔ mɔ dzi. Fi yi ke mebla ta alo mekpa ebe fetsuwo nyuie ɖo kɔ asi kɔ le de nuɖuɖua me, mi le ɖuɖum kɔa, miate xɔ dɔléle. Le ayi mɔto le amɔ gbɔa, edzedze ame sia ame dzina be yeatsɔ gati ne yeakɔ ɖu nu. Fi yi ke kafla hepatite A le ame ɖe ŋuti le ye be ɖu nu ye womete ŋu klɔ nene ƒe gatia nyuie ɖo, womede javel me alo womeɖa nene ƒe gatia le dzo dzi oa, fi yi ke ame trɔ zãe le alo trɔ zã eƒe kɔpua lea, la te xɔ hepatite A. Donc dɔlékuiwo le vovovo nenea yi ke be míate ŋu axɔ. Ne míekɔ kolera, ne kolera to ame ɖe ke tse ame ɖeke ŋgadzina be yeaƒle le mɔto ɖe, egɔme be lẽvi ma ya la, ela kaka fifia ŋutɔ zi ɖeka. Donc ne ame ɖe melé be ne nuɖuɖu oa, kolera ƒe lẽvia la te ŋu ɖo nuɖuɖua me. Ne míɖuia, la te ŋu ahe afɔku va na mí. Aƒetɔ Bume Paul kɔkɔe kple dzadzɛnyenye nyawo gbɔ kpɔla le Polyclinique Tsevie ƒe numeɖeɖe. Lãmesẽ mi míanɔ atu míade dua toɖola veviwo. Nyadzɔdzɔ siawo dzi míega ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo ɖo míede akpe ne míaƒe etoɖoɖowo. Ameɖivlo Sylvain kple Jack Dzidzɔgbe woe nɔ mia gbɔ. Minɔ to dzi. Wɔna bubuwo gale megbe gbɔnɔ le míaƒe yaʋalawo dzi.